عن ال histology of the GI. Stop حكي لانه رح نحكي باخر المحاضره. هلا بالنسبه لل general structure of the digestive tract، انتم بتعرفوا انه ال digestive tract it's tube جواتها lumen، وال lumen محاطه ب walls. هدول ال walls اللي هم اول شيء عندنا ال innermost mucosa. Mucosa، بعدين في عندنا submucosa، بعدين في عندنا ال muscularis layer اللي هو هذا، وال outermost layer اللي هو ال serosa. ال serosa بتكون مرات متصله مع ال mesentery، تمام؟ في ال GI. So نبلش نحكي عن اول structure, which is the mucosa. The mucosa also, it has three parts. أول part اللي هو ال epithelial lining the mucosa، اللي هو هذا ال first part. بعدين في عنا اللي هي ال lamina propria، تمام؟ ال lamina propria تقريبا هون، okay؟ وهذا ال layer اللي هون اللي هو ال muscularis mucosa. إذا ال mucosa consists of three layers. أول واحد اللي هو ال epithelium اللي هو هون، بعدين ال lamina propria. مش تحكوا لي ال lamina propria submucosa، lamina propria mucosa، mucosa then part of the mucosa، وفي عنا اللي هو ال muscularis mucosa. هلا ال lamina propria بتعرفوا انه هي عباره من سنه اولى it's loose connective tissue, contains blood, lymph, nerves, smooth muscles also, lymphoid glands, yes. وفي عندنا كمان اللي هو ال muscularis mucosa. زي ما حكينا في كل ال GI system دائما في عندنا thin inner circular layer، في عندنا outer longitudinal layer of smooth muscle, and this is the اللي هو ال demarcating line between mucosa and submucosa. So the muscularis mucosa اللي هو هذا ال line هون، it separates the mucosa from the submucosa. نيجي نحكي على ال second structure, which is the submucosa. هلا احنا حكينا ال lamina propria هي عبارة عن loose connective tissue. Why? The submucosa, it's dense connective tissue and it contains also blood vessels, lymph, and also it has the submucosal nerve plexus, which is this one. هذا اللي هو، نرجع للصورة اللي قبل أكبر. هاي هدول اللي هم ال submucosal nerve plexus. إذا عندنا ال lamina propria ما في عندنا، بس ال mucosa في عندنا. Yes. And also it contains glands and lymphoid tissue. While the muscularis, من اسمه muscularis, it consists of internal circular, outer longitudinal. اللي هو هي هون عندنا اللي هو ال inner circular layer of the muscularis layer، وهون في عندنا ال outer longitudinal layer. طبعا من اسمهم احنا عارفين اللي هو من اتجاه ال fibers. If it's circular, then it's circular layer. If they are longitudinal, then it's longitudinal. And in between the two layers, which is the inner circular and the outer longitudinal, في عندنا اللي هم ال myenteric nerve plexus. تمام؟ هاي بتكون in between these two layers. وطبعا في عندنا اللي هو في سامع صوت تمتم يا شباب، في عندكم سؤال؟ It contains blood, lymph vessels in between these two layers. So in between the layers في عندنا اللي هم ال myenteric nerve plexus، في عندنا blood vessels، في عندنا lymphatics. هلا نيجي على اللي هو ال outermost layer, which is the serosa. This layer. تمام؟ It's a thin layer of loose connective tissue. It also contains blood and lymphatic vessels and also adipose tissue. ليش؟ لأن هي رح تعمل connection with the mesentery. and the covering of it is simple squamous epithelium اللي هو بنسميه ال mesothelium. The serosa زي ما حكينا في ال abdominal cavity زي ما احنا شايفين هون it's continuous with the mesentery and also with the peritoneum. هلا sometimes in places where the digestive organ is bound to other organs, the serosa is replaced by thick adventitia, تمام؟ Which consists of connective tissue containing vessels and nerves. This is not really important, بس اعرفوا إنه ال serosa is continuous with the peritoneum. اعرفوا شو في عنا كمان structures، اعرفوا نوع ال epithelium. طيب هلا في عنا ال basic mucosal forms in the GI tract in regards to the function. في عنا اللي قد تكون protective، قد تكون secretory، قد تكون absorptive. Also it might be absorptive and protective. هلا بالنسبة لل protective انتم بتعرفوا دائما ال protection بنحتاج فيه ايش؟ Squamous epithelium, and if it's stratified it gives more strength. تمام؟ So for protection, stratified squamous epithelium is found in the oral cavity, pharynx, and also esophagus, and also the anal canal. وبتتذكروا mainly which part of the anal canal? Upper half. Lower. Lower, lower. Yes. Secretory also, the mucosa consists of long, closely packed tubular glands. لأنه secretion يعني بدنا glands, and it's found in the stomach. Absorptive اللي هو نتوقع وين؟ في ال intestine. وين بيصير عندنا أكثر شيء ال absorption؟ فشو في شو ال structure اللي بيساعد على ال absorption؟ اللي هم ال villi. Okay، وكمان في عندنا crypts، crypts اللي هم عبارة عن short glands، برضه هدول بيزيدوا عندنا ال absorption، وهذا زي ما حكينا typical for small intestine. In the duodenum بحكي لك انه ال crypts extend from the muscularis mucosa to the submucosa, also to add absorptive function. هلا absorptive and protection, the mucosa is arranged to closely packed tubular gland specialized for water absorption and mucus secreting goblet cells. طبعا كل هذا الحكي مش كتير مهم بقدر انه نهتم انه ال villi اهميتهم ال absorption، ال stratified squamous epithelium whenever it's used, it's used for protection, and also the glands for secretory. يعني هلا نيجي نبلش باول جزء من ال GI اللي هو ال oral cavity. هلا ال oral cavity is lined with stratified squamous epithelium. It can be keratinized or non-keratinized, depends on the region. هلا بالنسبة مثلا لل gingiva and hard palate، هدول شو؟ Keratinized. Yes، لانه لما احنا بدنا keratinized يعني بده يكون في عندنا force على هاي الاماكن، تمام؟ فاحنا بنحتاج انه يكون ال keratin layer موجود. مثلا soft palate، ال lips، ال cheek and also the floor of the mouth، اصلا بتحسوه بيكون انه non keratinized، بيكون فيه نوعا ما softness، بينما مثلا ال gingiva وال hard palate بيكونوا نوعا ما hard structures، تمام؟ فبيكونوا keratinized. So the keratin layer protects the oral mucosa from damage during masticatory function, so it's present in the gingiva and hard palate. The lamina propria in these structures, they have several papillae and rest directly on bony tissue. زي ما احنا عارفين ال gingiva حكينا directly attached to the alveolar bone. كمان ال hard palate برضه attached to the bone. هلا ال non keratinized squamous epithelium, it covers soft palate, lips, cheeks and the floor of the mouth. The lamina propria has papillae similar to those in the dermis of skin, and it's continuous with the submucosa and contains small salivary glands. طبعا تتذكروا لما حكينا على ال floor of the mouth، تتذكروا انه كان في عندنا openings ل glands، صح؟ منهم كان في عندنا ال opening of the submandibular gland، كان في عندنا many openings for the sublingual glands. يعني هون ال lamina propria في عندي بال keratinized كل ال layers، بس قد ما هي bulged رايحة على ال bone، ولا ايه؟ ولا ما في عندي كل ال layers؟ ما في كل ال layers. بس اخر layer بلاقي lamina. Yes. Attached to the bone. Yes. في ال non keratinized بلاقي كل كنا حاطينه auto. في ال non keratinized. ال lamina propria attached to the Yes، تقدر هيك تحكي. تمام. هلا in the lips، بال lips بتعرفوا انتم جاي في عندنا mucosa وفي عندنا skin. So it's in between. So the lips جاي between keratinized and non-keratinized epithelium. هلا ال soft palate فيه core من skeletal muscle وفيه mucous glands وفيه lymphoid nodules in the submucosa. هلا ال tongue هو عبارة عن striated muscle and it's covered with a mucous membrane. And the muscle fiber cross one another in three planes. بتذكروا لما حكينا عن ال intrinsic muscles of the tongue، حكينا في عنا ايش كان؟ Longitudinal، transverse. Longitudinal، circular و transverse. فحسب ال direction of the fibers and they cross each other، صار عندنا هدول اللي هم ال groove. طبعا هم بيكونوا يعني بيعطوا strength لل tongue، لانه هم عاملين زي كيف بدي احكي لكم، integration between each other. هلا ال mucous membrane is smooth in the ventral surface، يعني اذا رفعتوا لسانكم رح تحسوا انه في smoothness على ال ventral surface، while على ال dorsal surface بنحس انه في اشي لا مش سموث. تمام؟ يعني كمان بتعرف ما بنقدر نقول انه rough لدرجة ال rough، خصوصي ال anterior two third، بس تحس انه في شيء بالمقارنة في ال floor of the mouth او بالمقارنة في ال ventral surface، تحس انه في irregularity and it's ندرس الدرس الثاني خدناها مكونات. Okay، هلا الاسئلة والتعقيبات ممكن نحكي عنها بالاخر. And it's covered anteriorly with اللي هم great number of small eminence، بنسميهم ال papillae. تتذكروا اخذتوا زمان، اليوم لسه كنت مع الدكتورة اللي شرحت لكم هاي الاشياء، قالت لي شرحت لهم كل هاي الامور، يعني ان شاء الله ما رح تتغلبي. Yes، فانتوا اخذتوا في عندكم four types of papillae موجودين على ال tongue. طيب خليكم معي، خليكم معي، خلص ما عندناش امتحان في الذاكرة هلا. دكتورة هذول ما اخذناهم بال history. طيب مش مشكلة، خلص هلا اعتبروا حالكم هلا بدكم تدرسوهم من الأول. فأنتم ما أخذتوش شيء، علي عليكم أنا. كاينين بس تطبعوا هذا المجلد وخلص. برضه حتى ممكن. طيب والله السنة الجاية أنا صرت أخاف منكم، السنة الجاية تقولوا ما أخذنا، ما أعطتنا الدكتورة ديما بال GI، ما أخذنا. من هلا بيحكوا مزبوط، سمعت. طيب طلاب خليكم معي. هلا بالنسبة لل tongue تتذكروا في كان عندنا demarcating line between the anterior two third and the posterior one third، مين بتذكروا؟ Terminal sulcus. الحمد لله. طيب اللي هو V shaped boundary اللي هو بنسميه ال sulcus terminalis، وبتتذكروا هون كان في عندنا شيء اسمه اللي هو ال foramen cecum، وامامها في عندنا اللي هو structure مهم اللي هم ال vallate او ال circumvallate papillae. تمام؟ يعني هاي اسهل papillae ممكن تنسألوا عليها وواضحة، اللي هي in front of the sulcus terminalis. هلا behind ال V shaped sulcus terminalis شو في عندنا؟ اللي هم ال lymphoid nodules اللي هم lingual tonsils. ال lingual tonsils. هلا بالنسبة لل papillae في عندنا four different types اللي هم filiform و fungiform وال foliate، وفي عندنا اللي هم ال vallate papillae او ال circumvallate papillae. احكوا لكم، رح نشرح عنهم واحد واحد. طبعا هون important to differentiate between each papillae. هلا نيجي على اللي هو ال filiform papillae. شكلهم جاي زي المخروط، conical in shape، تمام؟ They doesn't contain، it doesn't contain اللي هم taste buds، تمام؟ هاي اهم اشي بيميز ال filiform عن ال other three types of the taste buds، تمام؟ او اللي هم ال papillae. ال filiform ما فيها taste bud، while ال other three papillae فيهم taste buds. طبعا ال filiform موجودين بكثرة، they are numerous and they are present over the entire surface of the tongue، and their epithelium، which doesn't contain taste buds، بيكون keratinized. يعني mainly هذا الاشياء اللي طالعه هذا هو الكيراتين. هلا نيجي على ال fungiform papillae، اللي هو كيف شكله؟ زي الماشروم، تمام؟ They are mushroom in shape and they have a narrow stalk، اللي هو هون يكون من تحت يعني رفيع ومن فوق اللي هو عريض، dilated from the upper part and narrowing from the basal part. هلا ايش فيه؟ فيه taste buds، ولكن ال taste buds بيكونوا على ال upper surface. So ال filiform حكينا no taste buds and they are conical in shape. ال fungiform، ال taste buds بيكونوا على ال upper surface and it's mushroom in shape. نيجي على ال foliate papillae، بيكونوا poorly developed in human and they contains two or more parallel ridges on the dorsolateral surface of the tongue and they contain taste buds. هذا هو ال dorsolateral part، وهنا زي ما حكينا في عنا many taste buds. طلعوا هون عنا taste buds، هدول كلياتهم ال foliate papillae. عشان نرجع نفرق، ال foliate papillae فيهم اللي هم زي ما حكينا taste bud، ال fungiform بيكونوا mushroom in shape، وال filiform ما فيهم حكينا taste buds. يعني دكتورة ناس تعيد، ال foliate papillae فيها أكثر شيء taste buds أكثر وحدة فيها ولا زي ال form؟ بتعرفوا انه نادرا ما تشوف foliate، لانه احنا حكينا poorly developed in human، تمام؟ يعني مش سهل انك تلاقي foliate papilla، بس سهل انك تلاقي fungiform، سهل انك تلاقي foliate، سهل انك تلاقي ال circumvallate papillae. بس ال taste buds لا، صح؟ هلا اذا انت لقيت ال papillae، اذا قطعت رح تلاقي ال taste bud. بس هم اكثر شيء بيكونوا بال هيك. حكينا نأجل الاسئلة للاخر عشان نلحق، صح؟ طيب، هلا هون حكينا في عنا هدول ال conical in shape، شو قلنا هدول؟ ال fungiform، لا، filiform. Filiform، filiform. تمام، وال mushroom in shape fungiform. ترد علي يا زلمه. وهي هون شايفين بال fungiform ال taste bud جاي على ال upper surface. هون كمان بال fungiform كل ال taste bud وين جايين؟ على ال upper surface. surface. وهون تمهيدا ال taste buds بيكون في ال most apical part منها. هلا هاي ال taste bud، صح؟ وحده، هاي احنا ماخذين وحده من هدول، اخذنا هاي كبرناها ولقينا هون في عنا taste pore. Taste pore اللي هي المكان اللي بيفوت فيه ال solvent، يعني ال solvent اي اشي يذاب في اللعاب بيوصل لوين؟ لل taste pore، لحتى يصير في عنا different، لحتى نقدر نميز شو ال taste، تمام؟ طبعا ال mechanism شو اللي بصير عنا؟ بصير في عنا انه ال taste cells بصير لهم لما بفوت هذا هاي بس يعني لو انتم عشان تعرفوا، بس يفوت عنا ال substance خلينا نحكي، بصير في عنا depolarization على مستوى ال cell. لما يصير في عنا depolarization بصير في عنا action potential، يعني بصير في عنا transmission of signals. اللي بيساعد انه تنتقل هاي ال signals اللي هو ال release of the neurotransmitters. يعني هدول ال cells بالنهاية بيطلعوا neurotransmitters اللي هم بيرتبطوا في nerves موجودين على نفس ال cell، تمام؟ رح نشوفهم لقدام. فبينقلوا هذا السيال العصبي لل brain لحتى يقدر يميز شو عنا اللي هو ال taste. ومرات طبعا كمان صعب انك تقدر تميز ال taste لانه في عنا كثير انواع من اللي هم ال tastants. طيب نيجي على ال circumvallate papillae. هدول بيكونوا تقريبا من 7 ل 12. They are large circular papilla whose flattened surface extend above the other papilla, and they are distributed in the V region in the posterior portion of the tongue. هلا لاحظوا هي أقرب ما تكون لمين؟ لل fungiform. بس كيف بدنا نميز؟ حكينا ال fungiform على ال upper surface، ال circumvallate papilla زي اللي هم مين؟ زي ال filiform، تمام؟ هاي زي sorry ال foliate. ال foliate جاي على اللي هو ال sides، ونفس الشيء اللي هو ال circumvallate، ولكن من ال shape انا بدي اعرف، يعني من الشكل. هون جاي كمان اقرب، yes، انها تكون circular واقرب، يعني اشبه في الماشروم. بس الماشروم شفته كان كتير واضح وعامل زي قبة يعني. بس برضه اللي بيميز اكثر واكثر انك تلاقي ال taste buds على ال upper surface. بحكي على السريع، هذا fungiform. على الجوانب بدي افكر اذا كانت circular wide بدي اعرف انه هاي circumvallate papillae. هلا كمان اشي ثاني بخليني اعرف انه هدول circumvallate papillae، في عندنا هون اللي هم glands اللي هي بنسميها von Ebner's gland، اللي هي بتفتح في هاي ال groove اللي بيكونوا على جوانبها ال taste buds، تمام؟ فاحنا كمان لما بنشوف هاي ال gland كمان هذا بيعطيني طابع انه هاي circumvallate papillae، لانه mainly ال von Ebner's gland هدول بيكونوا near to the groove between each papillae، تمام؟ So these von Ebner's gland drain their content into the deep groove that encircle the periphery of each papillae. يعني هون رح تطلع افرازاتها، لانه هاي ال gland وهي هون ال duct of the gland and it opens into this groove، تمام؟ So كيف بدنا نفرق ال circumvallate؟ بدنا نشوف هاي ال gland، بدنا نشوف ال taste buds على اللي هي الجوانب. هلا بالنسبة لل minor salivary glands in the tongue، في عندنا two types of salivary glands in the tongue. Already حكينا هلا عن ال von Ebner serous salivary glands. طبعا هون لازم برضو احكي لكم انه هي serous، it's not mucus. ولقدام رح اخليكم تفرقوا بين ال serous وبين ال mucus، رح نحكي عنها اكثر، بس حطوا في بالكم انه ال von Ebner gland لهلا لهي اللحظة هن serous. So these minor salivary glands are present at the bottom of the grooves of the circumvallate papillae of the tongue, and they are formed of serous acini, and they have short narrow duct which opens into this groove, and they secrete saliva which act as a solvent for the chemical substance needed for taste buds stimulation. زي ما حكيت لكم قبل شوي، احنا ال chemical substance اللي بفوت هو اللي بيعمل stimulation لل taste bud عن طريق اللي هو انه بصير في عندنا action potential through the neurotransmitters. هلا بعدين في عندنا اللي هم ال minor mucous salivary glands، اللي هم they are formed of minor groups of mucous acini scattered in the connective tissue of the mucous membrane of the tongue. أهم شيء طبعا هون ال von Ebner gland. نيجي على ال taste bud. لنا ساعة بنحكي taste bud و taste bud، بس احنا لا متخيلين شكلها ولا عارفين شو الاشي اللي كون هال taste bud، صح؟ احنا انتم بس شفتوا الدويره بقلب epithelium، بس ما فرقنا اكثر من هيك. Each taste bud is formed of the following three types of cells. أول type اللي هو بنسميها ال gustatory cell or neuroepithelial taste cell، تمام؟ وفي كمان بحطوا إنه sensory cell only، كمان بسموها sensory cell. هلا في عندنا كمان اللي هو ال supporting cell، وفي عندنا اللي هو ال basal cells اللي هم موجودين على ال base، تمام؟ هلا رح نحكي عن كل وحده. نرجع قلنا هون في عندنا اللي هو ال taste pore، تمام؟ في عندنا هون طبعا نهاية هدول ال cells في عندنا microvilli. طبعا ال microvilli برضه هي وسيلة لحتى يصير في عندنا sensation and absorption of these chemical substances. يعني على نفس ال microvilli بيكون في receptors اللي هم مناسبين لهدول ال tastants. إذا حكينا هون في عندنا gustatory cell, supporting cell and basal cell. هلا ال neuroepithelial taste cells او اللي هم حكينا ال gustatory cells كيف بيكونوا؟ هلا هون نشوفهم بال H and E stain. بيكونوا elongated cells. Superficial part of the cell has microvilli and the base of the cell, this is the most important feature of this type of cells, that they are surrounded by sensory nerve fibers زي ما حكيت لكم قبل شوي. Yes، احنا بصير في عندنا depolarization، بصير في عندنا افراز لل neurotransmitters. ال neurotransmitter بده يرتبط بشيء لحتى يعطي effect، لحتى يصير في عندنا اللي هو action potential. So على هدول ال type of cells في عندنا زي ما انتم شايفين اللي هم ال sensory afferent fibers which carry impulses of taste sensation to the brain. واضح؟ حاسة وجوهكم غريبة ولا لساتكم متأثرين بالامتحان وقلة النوم؟ طيب، إذا حكينا هون في عنا taste pore، في عنا نهاية هاي ال sensory cell أو اللي هي قلنا إيش اسمها؟ ال neuroepithelial taste cell or gustatory cell يا شباب. في نهايتها في عنا اللي هم ال microvilli اللي هي من ال apical surface في microvilli، ومن ال basal part في عنا اللي هم ال sensory nerve fibers. So هي من فوق عندها شعرات ال microvilli، ومن تحت متصلة في اللي هم ال nerve fibers. طيب، نيجي على ال second type اللي هم ال supporting او sustentacular cells. برضه هدول elongated cells. هلا هم mainly بيكونوا على ال outer layer of the taste bud، تمام؟ مش بينهم. يعني احنا كيف شايفينها؟ احنا زي ال onion، زي حبة البصل ال taste bud. القشرة الخارجية غالبا بيكونوا mostly supporting cells، يعني هم اصلا وظيفتهم انهم يحموا ال cells اللي جوا ويحموا ال nerves اللي جوا، هم جايين لل support. So they are elongated cells. They form the outer wall of the taste bud and they have also microvilli. ال basal cells زي ما حكينا وين موجودين؟ على ال base of the taste bud. بس شو اهميتهم؟ يعني هم صح حجمهم صغير ومكانهم مهمل بس فعاليتهم قوية. They act as stem cells for the renewal of taste cells. They are progenitor cells for the supporting and for the taste cells. تمام؟ نيجي على ال second part من ال GI اللي هم ال teeth. Teeth انا ما حطيت لكم كثير details، مش معنية برضه، بس حلو انت هيك طبيب انك تعرف superficial information about اللي هو teeth. هلا ال tooth consists of three parts، طبعا هم more، بس خلينا نحكي عن اللي هو ال calcified tissue. First في عندنا اللي هو ال outermost اللي هو ال enamel، بعدين بيجي عندنا ال dental، بعدين ال innermost في عندنا اللي هو ال pulp. تمام؟ هلا الاناء طبعا ال pulp مش calcified، تمام؟ ال pulp مش calcified tissue، بس احنا لو بدنا نحكي ك main parts في عندنا من برا enamel، بعدين dentin، بعدين في عندنا اللي هو ال pulp. ولكن اذا بدنا نحكي على calcified tissues نحكي enamel، نحكي dentin، وفي عندنا اللي هو ال cementum. تمام. هلا نبلش في ال enamel. ال enamel هو ال hardest substance in the body، اكثر شيء صلب في الجسم، and it's formed of non-cellular calcified material, while the dentin, it surrounds the pulp cavity and it's formed of calcified connective tissue, and it also lined by اللي هم odontoblastic cells. ال odontoblast cell بيكونوا هون، تمام؟ هون زي ما تحكوا محوطين ال pulp، تمام؟ هي هون حكينا هذا ال dentin، حكينا هذا ال pulp، واللي هو بين ال dentin وبين ال pulp يعني اللي هم ال odontoblastic cells. هلا ال cementum اللي هو هذا الجزء اللي هون، it covers the dentin of the root، تمام؟ يعني هو أكثر جاي تجاه ال root، and also it's formed of calcified bone with a few bone cells called cementocytes، اللي هم هدول اللي بيصنعوا ال cementum. هلا بيجي عندنا اللي هو ال periodontal ligament. ال periodontal ligament هو اللي بيغرس ال tooth in the socket. So it's formed of dense calcified collagenous fiber and it connects the cementum of the tooth to the alveolar bone of the tooth socket. ال pulp حكينا it forms of vascular gelatinous basophilic connective tissue. ال pulp طبعا هو الحياة تبع السن، تمام؟ لأنه هو وين ما في عندنا blood vessels و nerves في عندنا اللي هو life، وفي عندنا renewal، في عندنا هاي الأشياء. So it's highly innervated and vascularized tissue and it contains the odontoblast cells at its periphery. اتفقنا إنه ال odontoblast layer أو ال odontoblast cells جاي بين ال dentin وبين ال pulp، حكيناها قبل شوي، صح؟ نيجي نحكي عن ال pharynx. متفقين ال pharynx بيتقسم ل nasopharynx، oropharynx and laryngopharynx. ال nasopharynx اللي هو عبارة عن pseudostratified columnar ciliated epithelium and it contains goblet cells. ال oropharynx non-keratinized stratified squamous epithelium and also the laryngopharynx non-keratinized stratified squamous epithelium. هلا شوفوا ال wall of the pharynx. جماعة كثير عم بتتمتموا اليوم، ايش في؟ ال wall of the pharynx، هلا احنا حكينا ال parts تبعون كل ال GI in general، حكينا في عندنا اللي هو mucosa، وفي عندنا اللي هو ال submucosa، وحكينا في عندنا ال muscularis layer، وفي عندنا layer هون مش واضح اللي هو ال adventitia. So بال pharynx في عندنا اللي هو ال mucosa formed of epithelium and connective tissue rich in lymphatic tissue and elastic fibers. ال submucosa اللي هي هاي المنطقة، تمام؟ It's loose connective tissue زي ما حكينا قبل. وفي عندنا ال muscularis layer اللي هو عبارة عن skeletal muscle، وعلى ال outermost layer في عندنا adventitia. يعني ال pharynx زيه زي اي جزء من ال GI اللي حكيناهم قبل شوي. نيجي على ال salivary glands. هلا بالنسبة لل salivary glands هم مصنفين ل large and minor salivary glands. ال large اللي هم ال parotid وال submandibular وال sublingual glands. هلا مهم تعرفوا انه ال gland محوطة دائما في capsule. So a capsule of connective tissue rich in collagen fiber surrounds the large salivary glands. يعني هاي ال gland وهي في عنا كابسول محوط ال gland. هلا نيجي نحكي عن ال parenchyma of the gland. It consists of two parts, secretory end pieces and also branching duct system. كثير هذا مهم لأنه هلا رح نفرق بكثير أشياء بهذا الجزئية. Secretory end pieces اللي هو اللي هم ال secretory cells الموجودين within، او ال secretory acini خلينا نحكي، اللي هن موجودين within the gland. They can be serous, mucus, they can be mixed. هلا ال secretory portion لازم يكون بعد ال secretion في عنا duct لحتى توصلنا ل اللي هو المكان الهدف. A duct system whose component modify and conduct the saliva to the oral cavity as well as non-secretory myoepithelial cells. So the secretory end pieces، هلا أنا عارفة إنه هذا الطلاسم هلا، بس رح أورجيكم إياه على الصور أحسن. هلا بنيجي على ال branching duct system، بيكونوا arranged in lobules separated by septa of connective tissue originating from the capsule. يعني ال septa اللي بتفصل بين كل lobe هدول بيكونوا جايين من الكبسول، يعني الكبسول بيطلع منه زي trabeculation بيفصل بين ال parts. هلا خلينا نبلش باللي هم ال secretory end pieces. هلا احنا حكينا في عنا اشي اسمه mucous acini، وفي عنا اشي اسمه اللي هم serous acini، وفي عنا اشي جاي فيهم اللي هم ال mucous وعليهم من فوق serous. هذا بسميه serous demilune، تمام، اللي هو cap over the mucus. برضه ما حكيناش لسه اشي. نبلش باول secretory end piece اللي هي ال serous cells. هاي عنا ال serous acini. First, it's pyramidal in shape. ال base resting on the basal lamina. في عنا اللي هو ال apical surface is narrow with irregular microvilli facing the lumen. مهم جدا نعرف انه ال lumen تبعتهم narrow بالمقارنة بمين؟ بال mucous acini. شو مالها ال mucous acini؟ طلعوا لي ال lumen اكبر، بينما ال serous ال lumen اصغر. طلعوا لي على شكل ال nucleus. ال nucleus في ال mucous جاي على ال basal part، تمام، وجايين هيك flattened و pushed toward the base، while في ال serous acini بيكونوا centrally located، تمام، جايين في ال middle of the cell. وحكينا ال lumen هون narrow، ال lumen هون wide. وطبعا هون ال position of the nuclei in regards to the function، لانه هدول رح يفرزوا mucus، mucus thick، فشو بيعمل؟ زي بيعمل bulge على ال nucleus فبيخليها تروح لل periphery، تمام. هاي عشان كمان تخلوها في بالكم. نيجي على ال mucous. ال mucous بيكونوا cuboidal to columnar in shape، تمام. ال nuclei بتكون oval and they are toward the base زي ما حكيت، وبيكونوا organized as tubule and consisting of cylindrical arrays of secretory cells surrounding the lumen. يعني هدول هم ال secretory cells اللي surrounding لل wide lumen. هلا ال myoepithelial cells اللي هم هدول ال structures اللي جايين محوطين ال serous او ال mucous acini، هدول وظيفتهم انهم يعملوا compressing على هدول ال structures عشان يسهلوا ال secretion of saliva، تمام؟ يعني هدول وظيفتهم هم بيعملوا contraction، contractile cells. They are found between the basal lamina and the basal plasma membrane of the cell, and they surround each secretory portion, and they are usually 2 to 3 cells per secretory unit, and they are well developed and branched, and sometimes we call it basket cells لأنهم بيكونوا عاملين حوالين كل acinus زي ال basket، تمام؟ يعني تخيلوا الكرة وهي بقلب ال basket، تمام؟ الكرة هي ال acini، وال basket اللي حواليها هي عبارة عن ال myoepithelial cells. فبصيروا يعملوا contraction لحتى هاي ال acini تطلع افرازاتها. Okay. نيجي نحكي هلا عن ال duct system. In the duct system the secretory end pieces. خلصت المحاضرة. طيب أشوف قديش ضايلنا. 10 سلايدات. لا لا مش مشكلة، بنشرحهم المرة الجاية، ما في أي مشكلة. طيب خلينا نحكي في موضوع الامتحان على السريع، بعطيكم 5 دقائق. في حدا عنده أي سؤال على الامتحان؟ تفضل. لا لا بدي اجيبه، مش مشكلة.